Sandaan. Taya lang, taya. Dosa. Cut. Nuebe. Sandaan. Dos, sandaan. Sarap bang suman? Sarap bang suman? Bitin, oh. Tayo kinulang eh. Ang gawa niya. Oo, ginawa namin kahapon. Pero Junjo niya, hindi nakatikim natin eh. Bisita ko kahapon na idol. Sino to? Ano dito? Ano mukha. Mukha. Ayun mga idol. Idol Buchi, good Aray afternoon. ko. Haha, everyone has lost again. Small surfers. We're still empty. Yes, idol. Nakadipit pa yung small toppers natin. 2 and 3. 2 and 4 ba? Thank you sa 10 likes mga idol. 562 viewers. Thank you very much for supporting my channel. Pa-subscribe naman idol. Appreciate ko yan mga idol. Ang ano niya. Oh no. Dikit yan idol. Ay, dipit din yan. Yun, dipit din to idol. Sobrang dipit yan kung bumiak pa. Maliit eh. Ayun, ito. Double jab yan. Aray ko. Full 7. Paras, parjak. Paras ka lang? Paras. Talo lang ako. Ay, talo lang Super pala ako yun. eh. Sorry, 2 pairs pala yun. Talo lang idol. Paldo na naman si boss. Yun oh. 150. Kaya 150. Tingnan. 150 dos, 150. Magandang laban. Shout out po from Bulacan, oy, Idol Ronald Pahente. Ronald Pahente from Bulacan. Shout out sa inyo dyan, idol. Game na, dito na nga kami. Jack. Ja. Oh, yun, oh, nagbago din. Sa center ang ano natin. Dice. Thank you for watching mga idol. Big shout out niya pala kay Idol Ronald from Bulacan. Ayan mga idol. Joey, Emily. That's a real idol. Yes, idol. No Gcash. Punta dyan, idol. Pwede nang iayaw to pag ganitong baraha. Pwede. Ay, ganito baraha. Pwede nang iayaw. Bakit? Ba? Yan Aga-aga pa. pa, ayaw ka na. Wala nang pera eh. Pwede ba mo? Ubus na eh. Oh no. Basta yung baraha nito. Grabe yung baraha to. Wala talaga mahalap. Ano talaga? Libo, saglit lang 1,000. Kaya nga, 1.5 yan eh. 300 tira. Ay. Paubusan mo ano. Ubusin na yan ah. Kasi ito ba naman baraha darating lagi? Oh, Grabe. all
Full biyak. Yun. Baldog ako nito. Ayun, naka-full biyak pa. Full biyak din yan? Uy! Oh! Uwian na to. Uy! Kagaling ko talaga. Ang galing kong umiwas mga idol, oh. Oh. Straight. Parking, par 3. Pusoy. Ay, hindi. Talo lang. Talo ah. Talo pa nga. Talo to. Isa lang nang nakabaldog sa akin. Pang